Nua kuv tuaj txug ntawm Xum Npab Toom nawb, puag xyoo 75 peb lug nyob ntawm Xum Npab Toom. Peb lug nyob ntawm Xum Npab Toom, ntawm nuav yog ntawm tsob ntoo faj khum kws hov ntawm naj npau kos na. Yog mej suav dlawg pum ces mej yeej paub tas thaj chaw nuav yog hov ntawm naj npau kos txhaj le muaj tsob faj khum. Sab tom nuav yog tom peb tsev kawm ntawv, peb tshav npas na. Puag thaum suav dlawg tuaj ncaws ncaws pob ntawm lub tshav npas ntawm nuav, nim nuav puab muab ua tshav ua si ntaus pob ua si na. Puab muab ua lub tsev xu nuj kawj, ua tsev xu nuj kawj, ua tsev kis las nyob rua tod, lub tsev ntsuab ntsuab tod. Yog txais paij no puab tiv has tas ສະໜາມກິລາອຳເພີຊຽງຂອງ ພ.ສ. 2559, puab muab ua ສະໜາມກິລາ na.